Ini juga menyeluruh ya, hampir semua pohon atau dahannya penuh dengan bunga. Dan ini bijinya berwarna hitam seperti ini, yang belum tahu tentang pohon jati Belanda. Inilah pohon jati Belanda ya, yang jadi kenal sebagai obat pelangsing. Ini kebetulan ada juga di salah satu pekarangan warga yang kosong. Saya sendiri kurang begitu tahu manfaat pastinya. Indonesia kaya banget dengan tanamannya, surganya tanaman sebenarnya Indonesia. Dan warga desa tidak bisa untuk mengolahnya. Ayo, ini penggiat-penggiat farmasi atau yang berkepentingan di bidang tanaman herbal, tolong ke desa-desa, tolong ke kampung-kampung, karena di sini tanahnya subur dan mudah sekali tumbuh tanaman atau obat herbal. Cuman kita tidak tahu cara memanfaatkannya. Ini memiliki pohonnya cukup besar juga, dan daunnya seperti pohon talok ya, atau kersen. Ini bunganya. Ini kurang jelas ya. Ini tumbuh liar dan tidak tahu cara memanfaatkannya. Bersebelahan dengan pohon kamboyan. Ini memiliki ketinggian yang sama dengan bunga kelambunya. Ini saya coba untuk yang pendek ya, ini yang pendek yang jatuh juga sini yang lebih jelas. Jadi hampir di setiap ruasnya ini tumbuh bunga. Jadi mudah banget untuk tumbuh ya, nggak terlalu rewel karena ini jatuh. Kita perhatikan ini sebenarnya di sini nih, jatuh, tapi masih bisa tumbuh.
bunganya bersaing dengan bunga flamboyan, tapi bunga flamboyan memiliki warna yang mencolok, sedangkan jati Belanda bunganya kecil-kecil, jadi hampir nggak punya kelopak, kayak kuncup-kuncup yang berkumpul seperti itu. Ini yang masih kecil seperti ini nih. Salam Puspa Desa.